pareman tigo urang-urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran balai ramwaro rami de anak kayutang Selasai kaset nang kalimo masuk ke kaset nang kanam ladusana Orami balai rampung asan rami menjalang tinggi hari Ola masuk kaset nang kanam lasamu sanang dalam hati Oba bilang lah balik baru din bajalan sama su itu Babuni candos lok Japang baju buruk sarawa buruk O kambui batali nambah sandang tibo di simpang padang marapalam Satu tibo di simpang padang marapalam nalapau gandiang badu nanciek lapau si pondok nanciek lapau cuma inar O di lapau si pondok baru din kabaranti duduk di ujung palantas saja O dem bilang buyuang baru din gak seorang orang tak menyapu O sajan kan kopi karang agi sapo gaci indah adu domae Yo apo kato cime pareman simpang padang marapalam Oco iko pulang dari rantau Co gulai langkitang Co apo pai Co itu pulang O bansek bana pulang dari rantau Patut tunangan di sembakawan O bakato pareman nan samo duduk O kawan jangan mulut terdorong-dorong Kadang-kadang orang ko menyurutkan kuku Menjawab pulau nan seorang lain Di Maloka menyuruh kuku mah tunangan diambil orang Tak mungkin baju buruk sarawa buruk O Baharudin kan yang sajo O kita tinggalkan Baharudin Toli Upi Nurjani O ma'alun dagang si Nurjani Dapet kabar Upi Nurjani O apo pangana masuk itu O tadanga baso udah pulang banse O diambil kainan usang Ditukar baju yonan usang O dikusui rambut di kapalo O badak di pipi O diapuinyo O duduk bamanuang dakok janjang O mananti Orang Jambi lalu
ndak kalamu antaronyo tampak labu yang lebarudin bajalan manaku sajo baju buruk sarawa buruk kambui batali nambah sandang balapi bunil selop japang lalu di rumah Osi Nurjani Bakato Nurjani bagulambe onde udah barudin madai singgala udah onyoda olu madai udah wa odai tadanga bana dek barudin nyocali kironyo si Nurjani Bakato buyuang barudin biala jani udah nak singgah madi hari la sanjo rupoiko takui udah menampu karambi sabatang madi bisinan bantu kece urang ndak namu do barudin singgah manangi upi Nurjani onde dabar dabar iyo singgah udah ada olu madai aduh bana kaya ni kecean mada ande udai ode pandai ubuyang barudin nyocali urang suok kidang urang tak adoh nyopandangi nyoambil sabui sakalupa duduk lainnya di halaman Nurjani duduk dakok janjang jani bakato bagulambe onde dabahar dangakan mutla jangan berang udah jawa mada jangan bangi dabar semua bodai awak la putui dai batu nangan madai bukan barabah dari Jambi mada barabah nandari Teluk Kabuang bukan barubah Tijani mada barubah dari mandekan duang madai jani ndak rila kawin jo siraham dodai padoa kawin jo siraham da biata siratan pangalian bagalui sedok jo tambilang tagak ne janan duo madai jani da olu dai kakirat mada dabarei onde jani dangakan molala Nurjani tarikan la kawin jo siram la jani kok jo ambo jo apo nang kau tompang idui ambo iko contohnya majani idui rang tidak ramularat usah kabulu ramang indak kaseso jani de untuang malang badan muda madi jangan diaruk badan ambo jajani mandanga katurupo itu jani ndak rila doda kawin jora hamada padoa kawin jo inyo biar jani membunuh diri dah itu katunki sadang mengecek-ngecek juo tibola mamak si Nurjani bakato inyo di sinan no barudin dangakan mula waang indak sesek batanyo baso ang la putui batunangan kini waang singgah juo rupo iko nyo ambil pangkaka dondong dalam bui yuang waang jo iko menjawab bui yuang barudin indak ambo don cunan salah don cuwe Nurjani bananan maimbau mancuwe Nurjani bana manyuruh singgah mancu yuncuwe
Odeng bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana bajalan buyuang Barudin. Oh Barudin pai jani letagak langsung ke dalam masuk itu nyolambuikan badan ketampik tidur sampai hati. Oh mama Jawa, oh sampai hati mama Jawa dan kunjo di parak rangsu barang, oh nan sarampiang joduri lunak, elok di hati mama seorang indah nyotenggang. Oh hati awak mae. Bagolek-golek jani dalam kamar bunyi basiang ranggui abu bunyi manumbu andam dado indak tabang. Oh ibu hati oh hari bertambah malam juga dek lamo Barudin kabajalan kiro hari jam 8 malam. Oh tibo inyo di padang cupak tarik ke rumah bapak inyo. Oh naik sekali ke rumah maimbau buyuang Barudin. Oh bapak Sarato mande bukakan pintu Barudin pulang dari rantau bayi. Dan bilang bapak Barudin mandanga Barudin pulang dari rantau. Nyobuka lah pintu masuk itu satu tabuka pintu gadang nyolambui sekali Barudin kajo kaki anjing gadang barang ke waang yongai waang nanindak manusia anak micaca si mincaca wanak singyang rimbu wanak mikata wang kambing hutan saelo itu mula kawan waang dape angga adu yongai opa dusinyo kamano pai utak waang yongai. Talunggu buyuang kabawa tajirambo tibo di halaman manangi buyuang Barudin onde abak dangakan mola indah ado ambonan salah do bae indah ba usu dolu kaba asama bae ya bak laberang bake ambo bae sampai hati. Oh abak jo ambo abak oh indak ba usul kadiasa berang sajo kabake ambo bae oh kana juola oh jasorang nanilang mabae kana juola jaso mande ambo indak elo abak bae. Rupo iko de abae ruponyo Barudin tinggal jo mande tiri ba itu bana mola nyolai ruponyo adik mande tirinyo etek tibonyo di Barudin nan tinggal di lama rumah malie Barudin kane tangan onyo kaja Barudin dieteknyo onde uni dangakan mola omanga ditangani Barudin manie biade uni anak tiri manie de ambo saraso anak kontan manie. Oh indah elo uni rupo itu doni samantang inyo tak bamande mani oh samantang inyo ndak barindu arok jo awak kabayo man uni laberang rupo iko indah elo ni
sarupo iko doni youni onyo bawo buyung Baharudin kalamaruma manangi ete maso itu onde tidine dangakan mola mari jo ete wang Barudine biala wang ade nak tiri madine de ete saraso anak kontan madine Barudin manangi bujang Barudin onde te dangakan mola coiko nasib badan ambo mate samantang ambo tak bari hindu mate samantang ambo honda bamande mate marasai bana anak ete mate yo ete danga diete dikatokan kok le ibu ete jo awak te kok le sayang ete kawa o antakan awak kamu di kotolamu o iyo karumah te guru ambo o mandanga le kato rupo itu ko iyo wang kadiantakan di buwe suluh duo bunga diantakan Barudin o karumah guru we olah disalai suluh maso itu bajalan Barudin jo ete nyo manuju mudik kotolamu yo karuma dukun sari o tumpak dia pak dukun sari garak raso tibo dia pak nyo imbau cando padisinyo onde si danga dek kau jangan kakau lalu ala garak raso tibo diambo tamu jauh nanakan tibo si ae indah kalamu antaronyo o tampaklah colok dari jauh bakato apa kabininyo olie desi mulakini atu colok kamari tu masih ae indah kalamu antaronyo latibo buyang Barudin o basalam sekali jo apanyo o jo ete basalam pulo o manangi apa disinan baju buru sarawa buru onde Barudin dangakan mola o madine manga coiko dinai o banse wang la Barudin o maalun lapak rantau kajambi rantau nanindak kabakepeng kaparak gatah bakarajo mapa bare maha kapata masuk o sadang banse kampung latabayang mapa apa di ruang o ruang mato mapa bajalan kaki o dari rantau mapa o manjawa apa dukun sari onde Barudin dangakan molana laila coiko banse waang nak mangandang kirim sure kapak nak kuang kirim sure kapak le Barudin apa japui nak waang o karantau orang Barudin
Abi batunya apa maso itu ayemato badarai-darai. Dan bilang cando bini guru olanya buwe nasi jo sambal takeo cie ayam bujang nasi masak sambal masak nyogoreng balado ayam dieteko olah basandu etek menyolai nanapak pai ke belakang nyo ambil cando jari yang mudo olah kamakan ninyo di sini nasi ange sambako ange jari yang mudo pulo palacuy nyo ba itu wana nyolai tapi palu baru din makan menjaguang palu di badan. Oh sudah makan natilah sanang. Onyo dem bilang candonyo apa kini lah keluar rokok di apa. Aiko lah rokok baru dinai. Tu rokok apa kaisirnya yuang. Awak nak mesok kaisir ropak. Anyo keluarkan 3 kali 5. Oh iko lah rokok dari Jambi mapai tepana cando dukun sari. Alapik buruk yuang bang di dalam sama. Bantu buruk tapi rokok yang lama yuang olah marokok 3 kali 5 baru bakato baru din. Onde apa dan akan mola pak yang bukan orang banse pak kami kan lahiran bakepeng nambah toko sepintu sorang nantalata di gang siku kota Jambi. Oh nancie toko baru din nanto cie toko Abu Nasar nantalata pak di gang siku. O ambo kamari ko sangajo mauji si Nurjani pae. O rupanya Nurjani le maju di ujian cuy itu katonyo kini. O mandanga kato rupo itu nanindak dirantang panjang bana. O laba baleh yung antam jota rajang. Kok cuy ko wang baru dinai dangakan bana jale-jale. Kok jadi baru din kawin Nurjani jo siraham baru dinai. Oh badannya disarahkan bakeraham angok pak kirin pika Jambi mayuang oh dangakan bana jale-jale. Kok jadi yuang inyo barale. Oh ale ampie katibo sore apa tibo di sinan. Kalau tibo sore di sinan pulang waang jo Abu Nasar nak samo dicali bumi hancur nak baduya apa sakali ko cuy itu katonyo kini. Olah sanang hati nan di dalam baure raso kiro-kiro apa kanlah oh kamanolong Arun yang sudah kato salah say baru din bakato kaetek nandari padang cupak. Onde tek dang akan mula dek lai maju Nurjani di ujian agiakan pasan si Nurjani yote.
Oh iko cincin, iko la galang, iko la ringgit jo rupiah, iko la baju Tanjung Pinang, iko la kain Singapura, solop sak macan na 20 mate. Agiakan kabake baru kini si Nurjani tu katonyo Baharudin. Olah di kampung Kancando diete sudah di kampung di bungkuinyo. Ode bilang buyung Baharudin nyo ambil ringgit sabuah nyo agiakan kaete nanti padang cupa. Onde te dangakan mulai ko diete ringgit sabuah yote. Alanyo ambil ringgit diete nanti padang cupak. Onan dem bilang cando bini guru. Onan awak payah batanak na ringgit urang mandape. Tapi Baharudin memang inyolah tahu. Nyo ambil lo ringgit cik lain nyo agiakan kepada ete ko ringgit dete lo nan sabuah. Sudah tasadio mate dari Jambi. Mandanga kato rupo itu bakato ete bagulambe. Apo katonyo bini guru. De bagi lo ete de Baharudin mah. Tapi ringgit lawelo juo. Nanapa nyo agia kepeng 5.000. Bakato apa bagulambe etiang ringgit anggi apa kepeng 5.000 ni. Nan ete bakato puluh apang taru situ madindai lo bala bi kete apang ebo mah. Anan Baharudin letagala sajo lasanang di dalam hati hari semalam malam itu lalu di rumah. Wala dukun lasari. Hari pagi nangka dibilang, oh kadietong ete nandari padang cupak sudah minum ete barangkenya 7 rumah si Nurjani. Satu tibo di rumah Jani. Ete mai bau manyolai yo Jani dangakan mola bak Jani di mano kini mande Jani di mano na takaji upi Nurjani kok mande sadang kabalai na bapak sadang kasawa apo kabate naik late menjawab ete bagulambe onde Nurjani dangakan mola. Oi kola pasan si Nurjani. O ringgit ado rupiah ado. Oi kola cincin nan sabantu. Kola galang nan sapasang. Takaju upi Nurjani. Apo katonyo maso itu. Bakato Jani bakete. Atu le barasaki udah tu te. Nang kece ete memang barasaki. Tapi nyo mau Jani majani. Oh Jani kan maju di ujian itu lekato masuk itu. Oh ikola barang kasadonyo. Sinan menjawab si Nurjani. Apo katonyo masuk itu. Awak setia kau dah nyetek nak kabar ubah Jani dotek. Itu katonyo masuk itu. Barang tinggal etek lapai ba itu bana. Oh Nurjani. Oh nande bilang le balik mola Baharudin
Sinandene tong mula sa pagitu bakato apa di sinan o baru dindang akan mola o babali lawa ang pika jambi o danga kambana jale jale kok nyampang barale inyo siko apa kirim sure ka jambi dine olah sanang di dalam hati la basalam candojo apa basalam candojo ete Barudin barangke sehari itu menuju daerah kota Padang. Odape menompang joto te samalam tu itu bana dan nanyo lain nanden bilang oto barangke ledah di kambang. Nandi jalan indah dihitung dek lamo lambe tengah jalan kain cawu panjang 9 lapuk tarampai di tarali. Odek lamo yo lambe tengah jalan tibo di Padang nganyolai. Satu tibo di kota Padang tarwi ka hotel Ramuaro. Olah sanang hati di dalam sinan bakato si daruin oda baru dindang akan mola oba akabanyo o uni jani madai oda ruin dang akan mola ni jani yang lay setia baki awak dang akan bana jale-jale barangke awak kajambi hari kini win cuy tu bana katuinyo. Oh sudah mandi baru din lama makai lelaki baju narancak sirawa elok nambah pakai lah bakile balik rupo sipatu tetel yang topi di kapalo ongkos hotel sudah dibayar naik ke auto dan nanyolai. Oh naik ke auto masuk itu sainggonyo tinggal daerah kota Padang auto menuju kota Jambi di jalan auto tak dihitung tak cenggak di kota Jambi lah batamu jawabu Nasar bakato kabarudin baka banyodin sinurjani kok Nurjani lai setia pada awak oh tapi apa lai kamanolong kok jadi kawin jo siraham angoknyo disarahkan baki awak badan diagiakan kasiraham cuma seketik dikatakan ko ampi alek katibo sore apa tibo risiko kita babalik pika kambang nak samo dicalik bumi hancur nak samo dicalik kekayaan to cubo baduya sekali. Olah sanang yo hati Abu Nasar sarato lebu yang baru din kita tinggalkan daerah Jambi tolie cando di kampung ari badaro abijuwo nampadi olah masa urang kaniyo kabarale olah dibuwe ari barale o tanggal 1 wale dimulai hari kami mulai aleknyo hari Jumat urang nikah hari 1 makan nasi setampe
hari Minggu lah boleh rapulai pulang. Lata siar kabar di nagari, lah dapet kabar dukun sari. Oh dikirim sore nang ka Jambi, iyo kapado Baharudin. Urang kanikah tanggal 1 hari kami mulai aleknyo. Oh diharap waang datang ke kampung paling lambe hari Raba waang. Oh masuk di kang ngambang. Ba itu bana bunyi sure dikirim pika Jambi. Kapatabang malewe-lewe baraba di ate kayu. Hari Raba dikirim sure masuk di Jambi hari 1. Olah sanang yowati nan di dalam kapulang Barudin jawabu nasar. Oh iyo kan dari kota Jambi. Osinan bakato Barudin kaliamat aliamat tinggal di siko. O Daruin tinggal di toko jago i toko elo-elo. Malaki udah babalik kok dado barang ketibo jangan ditarimo dulu. Nanti kan udah balik dulu. Udah ke kambang hari kini yo winai udah manjapui. Oh uni waang. Onandem bilang Barudin jobu nasar samo memakai leka duonyo samo bakile sipatunyo tatel yang topi di kapalo. Nan sarupo inyo maso itu nandem bilang dagang di sinan seorang sarupo tuan Japang cie sarupo letuan London cuwi tuan nyolai. Naik kau tole yang nyolai Abu Nasar nak raso kamanyopir Baharudin lah naik pulau tinggal daerah Pak Kota Jambi oto menuju dan Kota Padang angui raso nyole dalam mati kok lape katangan urang. Namun oto kata rijuo dicancang gak tigo cancang ditingkek tengah tigo tingkek jatuhnya ke dalam padi kalau dirantang namu panjang. Dia di punta naknya pendek kok leka sampai sakaset kini. Deklah moto melarikan otibo di Padang maso itu ke hotel Muaro Pailalo di sinan main Thailand angkah. Aba itu bana baharu udin. Onyo intai langka di Padang nyo aga ari Raba masuk di kambang. Oh indah kalamu antaronyo lah siap Barudin jobu nasar samo memakai kaduonyo. Oh naik kau toji wilis masuk itu behanol 5 02 ampe itu bana nyolai. Tinggal daerah Kota Padang oto menuju ke Pasisi. Deklah moto di jalan. Oh masuk oto ke daerah Kambang. Di mana to baranti di laman lapau Pak Maega pua. Oh baranti nyo oh turun Barudin jobu nasar cie sarupo tuan London cie sarupo tuan Japang takaju sinan Pak Mae.
cali bana jale-jale kironyo buyuang Baharudin onde Barudin mula kironyo manang lotre ko ang yuang ay kapatang ko ang pulang banse kini lajoto ang pulang o Barudin Kocoy ko pulang dari rantau yuang ay lababale hantam jotarajang mana O masuk lawang yuang masuk lapau napak buekan O kopi mani O gulai nawi sadang ange-ange yuang Olah dem bilang dagang di sinan indak dirantang panjang bana Olah makannya di sinan iyo di lapau pak mae gapu Ojo kapalo nawi masu itu indak dirantang panjang bana sudah makan Odem bilang kini nyu ambil kepeng masu itu 5.000 nyu agihkan kabake apa apa dang akan mola apa nanambo indak kemambai makan tapi kok kepeng 5.000 ke dia apa Sinan dem bilang Barudin lesanang di dalam hati bakato apa mae gapu Barudin dang akan mola dang akan bana jale-jale kok lalu ang di rumah si Nurjani bunyang kalau sonoto tek ko yang cuy itu kato bapak kini Olah sanang hati nan di dalam tarinyo mola kini masu itu tinggalkanlah bapak mae tari kasimpang padang marapalam Satu tibo di simpang padang marapalam nyobarantikan oto di laman lapau si pondok onyo buka candokap masin turun di sinan mula kini Barudin nyoga soto sadang taga malang-malangu habuni oto takajui pareman banyak oto siana rusak ko Nyocali orang mula dake oto kironyo buyuang Barudin maalun orang di kampung kama baga kasinan taga Apo kato pareman simpang padang marapalam kok cuy ko buyuang Baharudin tagiliang onda siram cuy itu bana kato orang bana Onandem bilang si Barudin bakato nyoka bunasar dang akan mula biambo mambo oto Dek karano siti roto mula kini jiwilis kana monyo kan memang sabalakida rumah Nurjani balakida Barudin lasuka manyopir bunasar duduk balasuwo masih nidui oto barangke masak padinya orang diganti yang pupuk telatak di pamatang masih nidui roda bagel yang ketinggal kabui di balakang Oto barangke denanyo lai indak kalamo denan taronyo Tibo di rumah si Nurjani nyobunikan kalasonoto Net Satu taranga kalasonoto Nurjani mencigo di dan kini di jandela dicali kironyo da Barudin namanya opir maso itu gadang hati upi Nurjani laila pulang udah dari rantau madai laila jadi jani makan hati da Barudin Oto kaniyo tari juo Nurjani mencalik juo Barudin mencalik juo
Takaji lesina Abu Nasar Barudin dan maingong jo tulubang mengkuah masuk roto sulubang wah. Mandanga kata rupa itu menjawab Buyuang Barudin cemburu sekali-sekali nama sobok itu nanganan itu biasa tu. Ama alun nan urang sadang bakawan kana monyo oto tarika padang cupai. Odem bilang dagang di sini ndak dirantang panjang bana. Satu tiboto di padang cupa karuma mandekete oto baranti. Iyo karuma adik mandetirinyo di sini oto baranti takaju ete di sini nonde Barudin molakironyo. Olah sanang hatinya ete. Atumpak dek mande tiri Barudin jo bapaknya. O maliye Barudin nalatibo kayo jotonyo babali. O bakato mande tirinyo onde angku dangakan mola. Itu indak diusu dulu kadiasa wak berang se kabake anak kini nyola pulang kayo baarasonyo mati awak. Sinan bakato abak Barudin kan kau itu pulau laya lewat dan terabo kan patut kotagan tapi kau satu lo kini lo tersorong lo aku katenggang badan awak tapaso bapak jomandean yang sajo kita tinggalkan bapak jomande tulie Buyuang Barudin mbak itu bana saring itu ndak kekitu. Odem bilang lah Buyuang Barudin nyoagi pareman kepeng suruh majapui dukun sari nyo japui di pareman dukun sari delai dapet kepeng maso itu. Nyo imbau lo kawan lamo Barudin banamo Panduko Sati. Kalau Panduko Sati kadibilang katam parape kata orang ndak ado karu tak kajani ndak ado kusui nan tak kasalasai. Anyo imbau pulo maso itu Padonan hari samalam tu olah tibo Panduko Sati. Sarato kini dukun sari Obah itu bana mula kini padona malam samalam tu maalun Panduko Sati katam parape kata orang Barudin dangakan mula biala waang nyonan salah madinai. Biya bapak ang nyonan salah nan paralu waang minta maaf din. Kamandoa di rumah mande keteknyo ba itu bananyo lai tumpak de inyo Barudin. Onyo imbau bapak kamungko sarato mande molakini. Bapak sarato mande jangan awak diagi doso datang kamungko bapak jomande bapak Olah duduk bersama-sama duduk bapak duduk lamande sarato etek masu itu. Panduko Sati betu pulo sarato iyo dukun sari. Sinan bakato mula Barudin onde bapak sarato mande. Dialah bapak jomande berang bana ambo naninda kamalawan doba bialah baknyo nan salah bialah ambonyo nan salah mabae jangan ambo
dia doso yo bae yo ba onan tapanggang biana ang nan tapija biana ancu mabae o mandanga kato Baharudin o bakato abak disinan nonde Barudin dangakan mola o maliye wa rupo iko ma Barudin raso tampak mande wa ang nalamo ma Barudin o raso tadiri mandewa ang madin mandanga kato abak nyo manangi buyuang Barudin nonde abak dangakan mola bae jangan itu nanabak baco jangan itu nanabak sabu yo bae caci yang di tanah bak tambang oh mai di kubur bae oh habak kalima ba oh bae anak orang juo oh bae dari bumi ke pasar juo patang-patang bak kok dia bak kok dia ambo guru nanangui maba dia ba ilalang nantapanggang maba kok dia abak dape abak ganti maba kok dia ambo putih banang salai indah barindu bae salamunyo olah dibaca doa selamat nanta panggang biana angui nanta pijak biana hancur olah maafkan bapak jomande Sarato Barudin kasadonyo lasanang raso dalam hati hari badaro oh abiyu sudah mandoa orang lah pulang tinggal Barudin jobu nasar sarato cando dukun sari sarato candonyo masoi itu oh iyo apa panduko sati oh apa panduko sati kato Barudin ba acaro kito nak batamu jo Nurjani menjawab panduko sati ba isu kanari balai ma Barudin nai odanga kambana jale jale oh besok kito pai kabalai kok lalu di rumah si Nurjani bunikan kalasonoto pandailah pak o mangodenyo yung mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati padona malam samalam tu lalu di rumah etek Barudin lakailangan bini penduko sati samalam tu oba itu bana nyolai ndak dirantang le panjang bana hari pagi nang kadietong jago lalu sudah mandi sudah sembayang sudah minum minyo barangke o naik kau to masuk itu Abu Nasar nak rasuka menyopir Abah Harudin duduk balasuo o panduko josari di belakang Otarui kamu di mola masuk itu Wari badaro de abi jugo indak dirantang le panjang bana Kadang bilang dagang di sinan indak kalamu antaronyo Tibo di laman rumah si Nurjani
nyobunikan kalasonoto baabana buni kalason nenek otak kaji Nurjani ate rumah Ojani mencigo di jendela o apa mangode di belakang apo kato panduko sati kabalai oto tarwi ati lasanang o Nurjani pai kabalai ola mandi upi Nurjani sudah mandi naik ke rumah bapak pakai baju dari Jambi bapak pakai galang dari Jambi sarato cincin nanyolai ndak tangguang laga Nurjani anak orang Tanjung barula pulau di kanyang rambut labas sibak di belakang kari tiang pulau oh indak tangguang laga di sinan diturunkan kureta rancak bakato kabake mande oh mande dangakan mola ambo bajalan hari kini izinkan ambo pi bajalan menangi mande di sinan onde nak kanduang janina barisu kau kaya dina daro kini kau bajalan juole nak kamano janina oh nak kanduang jangan jani bajalan juo mandanga kato rupo itu berang sekali si Nurjani apo katonyo masuk itu tu nak dikeciang kawan kau nak dikeciang kawan janina kaya dina daro do cayo racu itu katonyo otak kaju mande di sinan kok pai jani mangatuan kawan nak capek pulang jangan lamo-lamo jani di jalan nak oh barisu kejadian nak daro mana oh diracak kureta rancak badati uni kureta mandari yang uni lonceng gadang oh jani kan tarui pika balai oto babali kababang ali batamu di kelok karang labuang iyo di rumah Pak Pence oh nande bilang dagang di sinan barudin bakato bagulambe oh Nurjani dangakan mola kamano jani basepeda juo barisuk kaya dina daro kini kau bajalan juo menjawab Pik Nurjani onde da barudin dangakan mola sudah garu cara no pulo mada sudah tahu dah batanyo pulo madai kondak da panduko nama ngode indak jani keturun tanah dodai kini tompangkanlah kureta jani naik rajani kate oto ngetompankan kureta di rumah Pak Pence masuk itu jani taman wadi